Cześć i czołem. Jak pewnie wiecie, zakupiłem sobie aparat. Chciałem zrobić unboxing, poudawać, że otwieram go z pudełka, ale stwierdziłem, że nie będę tutaj robił się zabozna i was. Powiem tylko krótko, co tu było i co to jest. Taki sobie zakupiłem aparacik. Udało mi się używany wyrwać za rozsądną cenę. To jest aparat Sony Cybershot DSC HX9V. Nagrywa w 50 klatkach, z dźwiękiem stereo, Full HD, także przeskok z mojego małego pierdzika jest całkiem spory. Co tutaj było? Co mnie zaskoczyło? Folia mnie nie zaskoczyła, będzie przynajmniej do zabawy. Pudełeczko bardzo eleganckie na baterię, długi kabel do ładowania, także jak mi się znudzi żywot, to się na nim będę mógł przynajmniej obwiesić. Teraz instrukcje, nie? No to w zasadzie typowo, tam do poczytania na sraczu, aż dochodzę do tego i patrzę. Dosłownie Biblia szatana. Zostało do tego wycięte jakieś 30 hektarów lasów pewnie. Ja nie wiem, tym by można było letko zabić człowieka. No ale jak ktoś chce posłuchać o bezsensie robienia czegoś takiego, to odsyłam do pana Wojciecha Cejrowskiego. A sam aparat nie jest taki czarny jak tu. Aha, jeszcze dostałem taki gryfny, mały pokrowiec, także nie będę musiał już go owijać w skarpetę, jak tego, który właśnie trzymam w ręce. To jest w ogóle taka trochę incepcja, kręcić aparat, kamerować znaczy aparatem, nie? No aparat wygląda tak, no od tego nie jest za duży, ja mam małe ręce, to żadne porównanie, że tak powiem. Był bardzo zadbany. Tutaj mamy z góry głośnik stereo, także jak na taki aparat... Głośnik stereo? Mikrofon stereo. Jak na taki aparat to jakość dźwięku, znaczy jak na aparat w ogóle, to jakość dźwięku jest bardzo przyzwoita. Dostałem jeszcze kartę do niego 8 gigów. Szkoda, że nie czarny, kurde. Chciałem czarny, powiem szczerze, no ale ten też nie jest zły. Jest duży ekran. Uruchomię go i pokażę wam, jaka jest... uruchamiaj się. Jaka jest, znaczy jakości wyświetlacza to tu za bardzo nie zobaczycie, wiadomo, no bo to... Ale wyświetlacz jest naprawdę duży, jest na większą tutaj część tego tylniego ekranu. Także jest naprawdę bardzo ostre, ładne kolory. No jest pełno opcji, większości jeszcze nie rozgryzłem. Co tu można dużo gadać o aparacie, no. Wrzucę wam zaraz próbkę, bo tutaj ten aparat, który teraz mam w ręce, nagrywa w rozdzielczości 720p, czyli 1280 na 720 w 30 fps, a tutaj tym aparatem nagram do was zaraz próbkę w rozdzielczości Full HD, czyli 1920 punktów na 1080 i w 50 klatkach. To jest taka śmieszna ilość klatek, bo to jest taki typowo amerykański format, także no, do rzeczy. Aparatocepcja. Czegoś takiego jeszcze nigdy w sumie nie robiłem. No. I teraz nagrywam tym Sony. Możecie wszystko zobaczyć, jak to wygląda. No, myślę, że różnica jest całkiem spora. Można tutaj nawet takie malutkie detale zobejrzeć wow, patrzcie w jakich szczegółach. Jakość z tego aparatu jest naprawdę spoko. I też można się przekonać, nic nie odszumiam, nic nie wyciszam. Dźwięk jest taki, jaki jest, jak to się mówi, w prawdziwości. Także myślę, no, że różnica... Warto było wydać trochę pieniądza. Warto było się szarpnąć. Możecie nawet moje nogi zobaczyć. Warto było się szarpnąć, bo jakość jest naprawdę spoko. Mogę wam coś zaśpiewać. Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. To jako próbka dźwięku. No i tak to wygląda i teraz tym będę kręcił vlogi. Myślę, że będzie się je oglądało przyjemniej niż tutaj. I cóż mogę powiedzieć? Z tym się jeszcze nie żegnam, tego sobie zostawię jako takiego do robienia selfie typowo, bo on tutaj ma ten ekran przedni, także jeszcze się powinien przydać do czegoś. No. A ja was żegnam nową jakością nagrywania i... Widzimy się we vlogach w nowej jakości. Patrzcie tam jako.